Wari chafuna pumnamakpu taramna okchari. Ngasisu amuk pujarakli thadoi wahengbamgi wari machagidamak mama. Wari asi haujudringaida aibigi maikaidagi thamlakpu wafam kharadang ningsingjari. Wari asi aibigi ahum suba khudini. Wari asida yauriba khudingmak asi bhapna sagatpa ngaktani. Kanagumbi amataga mari lainajade. Phare adudi mayam wari asi haunaba tawjage. Lobirasi thadoi wahengbamgi wari machagidamak mama. Achikpa mafamdudani nongju matamni atiyasu imam mami nungthil mandre matamdo nungthil duna lawriba masaktu ithantaga chatpada maram khangdana tu chungba phawgani adubu sakhi makhutta manju naraba marakta sukhara segairaba mori khawdu pairaga masada ihei hainadana makhongdu khokap launa thangduna lai nongsu thili taba horai mangda tumin lepliba achoba ahal oiraba khongnang pambi adumadi mikup tuda mideng thamlurabadi ishada akib phawbagi saktamni lawribado nakyet tungmang kana lai haiduna sakhi ngaktu on duna lei duna yengi adubo tarakliba nongli kharaduga nakyet ta horiba thajin muk wangba I pambi singduga mangda horiba amamba khongnang pambi duga tang natana atei kana udre sakhidu masada karigumba hainadaba amadi adumak phawri nongkuptugi marakta liri humliba nungsituna narumda lonna jiron tawbugumsu phawri khaw manungda makhet hapkhibadu lokthoknaba honarai adubu magi wakhaldu choirabra hangningai nongliktuda karamna maiketu hogani sakhi ho ine sakhi chatmina khise ngaikho kanna chatkino tanaba waye sakhi masadu ikhang khangi masai makai kanasu lakpa udraga tarakliba khonjelse kadumdagino haina khale amuktangdi yenglage khanna mamaidu leithorai kanasu ude sakhi amukka hena kokchaubi kakre kari khallabano khangde matindo ahumlak phat sitoi nonglikna mamaidu kharadi chole phi machiduna amuk mamaidu sat nanthoi mathanta wakhalda sukhanjai as kanano ne husikitubo mamangda layuiraba khongnang pambidugi hanuraba unsagum tariba uri singdu ningol amagi sanglaba samgi matogum urai nungsitna liri humbada ningol samlangna haina humbagum urai sakhi khongthangdi lepa yadabanina asum lakpada khongnang mapadu yorakle ha ine sakhi masadu phathaba ngamlaktre khongnangdugi mapaduda lanthok-labadi haina khali sakhi masadu phathaba ngamlaktre khongnangdugi mapaduda lanthok-labadi khali ine sakhi masadu leitadre humang anapi karai masadagi I sentharai nongliktuna masam asangbadasu choli tawna ui makhu anidu sauraga nonthaba male phibamdo khongnangdugi marumdani yamna pendana makhol thokna akhibagi saktam loduna kappagi makhol du tarakpada sakhi yenglamda mitengdugi gyan tarai matin kut yothai amuksu hanjina kanano khana yenglai adubu sakhi du lawai luton satkre achotpa samlang maraktudagi ingang-ngangpa mamit aduna yamna sauna manghallage taghallage matagum khanna mangonda yengduna lerami sakhi sor thingbugum masadu chap lepkre makhutta pairamba khawdusu laimaida takiba khangaude khangle ngasai makai mabu kauribadu kanano haibadu mitengdu nathaide hena mamituna yenglaklibadu mayek senglakpagum tawri ine kaidoramino sida naba tarene lao thinbiramage tungdagi paikhombana kaurakpaduda sakhi ipa pakhatna mitengdu mangonda thamlai ibungo paikhomba aibu yumphauda thinbiramuba
ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯣꯠꯇꯅ ꯅꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯡꯕꯗꯣ ꯅꯥꯟꯊꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯁꯈꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯧꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯁꯈꯤꯗꯨ ꯇꯍꯥ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯎꯁꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛꯇꯨ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯟꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯐꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯁꯨ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯀꯣꯠꯄꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯠꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ आद खोंनांग नुपी अमा फमगा जगोई सारिसी येंगुने इबुंगो पाइखोंबसु सखीगी मतौदुदा येंखलुई अदुबो करिसु उदे इने कनासु लैतिए कैदौरगे मांख्रे हौजिकते लेहौबने मांख्रे पाइखोंबा करिनो इंगंगई अदुबो मा करिसु हाइदना गारिदो स्टार्ट तौरगा अदुम थौदुना लाई करी खल्लबनो खंगे मतिंदो अहुमलक फट फट सितुई नोंगलिक ममाइदो खरदी चोले फी मचीदुना अमुक ममाइदो सट सट नांथोई मथंता वाखलदा सुखंजै अस कनानोने हौजिकिदुबो पाइखोंबा करिनो इंगंगई अदुबो मा करिसु हाइदना गाड़ीदु स्टार्ट तौरगा अदुम थौदुना लाई पाइखोंबसु सखीबु युमफौ थिलमलगा अदुम चटखरे सखीना थोंगान प्रप प्रप चंगकपदु उबदा मचानुपा थेंबुंगना इमा उनरे सखीसु खोंथांदु हेन यांगसिनदुना मचागी मनाक्ता प्रप प्रप चंगसिलगा हाय अंगावबा अदुगी वारीदु सिदा साबा याबरा हा नंग सिपांख्रेदा कोइबुंगो लो चंगो इमुंगदा ममा मचा इमुंगदा चंगमिनरई अदुगा थेंबुंगना हौदोरई इमा हंदक हप्ता सिदी ओजा माइबदो संगोय हाय हाना हाइनबा मी लई माले सखी सोर कलब होंदोकलगा मखा तारे इश कमाय तौसिगे दुदि अखोइबो पुन्ना सिमिनबा तारब्रो तौरिसिबो मसि पुमनमक्सि इचा फतबा पोकलुबगी माइनिको यारे इमा नुपीदुबो अइना हाटकी याउन हालुब्रो ममादो हेन फिंगलई हाय सिगेगा सिजखोने हे पालिबा नकोकतो करीमत खनब ngamद्रब्रो हा असिबा हक्चांग मांग्रे लोइना तुंग्रे सिदा कै माइनिंगाई ओइद्रे सिदा सुम इमाना हंजन हंजन ngang लेरि कैगिनो ममादो वा मखा तारुरदि मचागी असोइबदो सोइदना मथि फोंग तारे खंदुना ममित्तु खारप येंगलमलगा हौगतख्रे सोमदना कमदौरी इमागी इबेमा इचा तोंबी नंबु कदाइदा लैगे नमादी इचागी वाखलदा ngauरेने लाओ इमागी थोइबी लाओ नंबो तेंथारिबदुना थामोइगी पेंदबा यौब ngamba nate मिटकी पीदो लेपक्तबा नुमित मसिंग यामलकले चादबना मसादो फिफम कायरकले ममा मचा खक ओइबना कनानसु अतताई येंगसिनबिनबा मी लेते मरक मरकता लैकाइगी मी अमा अनि लाई अदुसु ngaihaktane kuina leiramba nate nungsinana mama macha keje maujaduna imungi awabada punna saruk yaminaduna hinglakibani adubo macha ibema chanuna mafam khangdana mangkiba numitudagi memcha mayada ising marik ama phau tarakthri numidang wairamgi matam yoksilakle nong churambagi napi singbi pomba ichot chotlei सखी चाक थोंबगी खुचुम हाइदोकनबा हाइदुना कोंपाक्तु पाइदुना मनिंगलोमदा थोगलई इमम मम्मी मफमदो मंगे पांबी अमसु हौई येंथौ पांबी कया अमसु हौरी अकंब खामेन पांबी मयाम अमसु हौरी तालक्तुदा इखंग खंगौदना हौदोंग कन्ना चिंगनरई नाक येतगी हुई कया अमसु सिथा सिथा कबलई सखी मसादा इहै हैनदबा अमा फावे नाक येत फट फट येंथोकलोई तारई
ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ, ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯛꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯁꯈꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯟꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯃꯤꯠꯅ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯂꯣꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯈꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯀꯣꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯩ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯒꯦ ꯈꯟꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯅꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯕꯨ ꯐꯤꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯨꯝ ꯁꯈꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕꯗꯨ ꯃꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯝꯄꯥꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯦꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈꯩ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ!" ꯁꯈꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯂꯥꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯅꯨꯗꯣ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ, ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯞꯄꯝꯃꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ." ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯈꯣꯟ ꯋꯥꯡꯂꯞꯅ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯋꯥꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯚꯥꯞꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯒ ꯄꯥꯡꯈꯟꯗ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ." "ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯏ." "ꯐꯔꯦꯅꯦ, ꯎꯔꯤꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯁꯈꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯝꯄꯥꯛꯇꯨ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯅ ꯐꯣꯟ ꯃꯩꯗꯨ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯍꯧꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯗ ꯅꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗꯗꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯉꯤ, ꯃꯗꯨ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯈꯤꯕꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯅꯥꯟꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯟꯊꯧ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯥꯍꯦꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ꯫ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯪꯒꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯦꯅ ꯀꯦꯅ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯇꯤꯟ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯠꯊꯩ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯔꯩ ꯔꯩ ꯔꯤ ꯔꯩ ꯔꯩ, ꯇꯤꯟ ꯇꯦꯡ ꯇꯥ, ꯇꯤꯟ ꯇꯦꯡ ꯇꯥ." ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯨꯝꯅ ꯇꯨꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯃꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯃꯆꯤꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯇꯨꯝꯂꯩ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ, "ꯏꯆꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ, ꯏꯆꯦ." ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯆꯣꯛ ꯆꯣꯛꯊꯅ ꯎꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯁꯤ." ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯐꯤꯗꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯟ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦ, ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯣ." ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ, "ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯟꯅ ꯎꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯅꯊꯟꯇꯒ ꯂꯩꯕꯅꯦ, ꯅꯪ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯅꯤ." ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯤꯔꯤ. ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ." ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯛꯂꯦ. ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯍꯤꯡꯂꯝꯈꯤꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ.
kapna kapna amuksu makha tarai. Icha ningol pokpagi mahira. Ngasi aina phanglibasibo. Ai kari tau haibano. Icha piyo. Ibungo, icha piyo. Namit masing yamlagle. Icha ki saktam uraktaba. Kuire, ai ki icha thoina ima haina kauba taraktaba. Mayamga hena akupa marul kaya ama sanaraba matung mayamdusu hankre. Somdana kamdori. Ngarang numidang wanthadun leiramba machanupa adu laikannanaba kanna honare. Mapan thokna layengadabadusu taururiba maraldu mina khangkhidrami paibana mama ibemana ising thaduna machabu kian laknanaba kanna honare. Ayuki pung nipan kara helakle. Nongdi adumak mangle. Machani pana kara kian lakbada chak thonglukige haiduna chakhumda prap prap changlakpani. Chengna pumchai chai dunu lerami. Sakhi makhondi thokta wakalda khale. Kari matongno sidi. Chakhairiba chengdu phajana tasilaga chak thongnanaba haiduna leirangdagi uttu pekthoknaba honarai. Hek kothokpa horakpa apumba manam amasu namlai. Manamdu hainingai leitana namthire. Sakhi masadu karigumba khara khangning ningsinglaktuna makhutna pairambadu pop thadaramlaga sanamahi kada prap prap chensilai. Haudong asiba ama makok yaudana inai mayam taiduna sanamahi mamangda taduna leirambadu ure. Leiriba phibamdu yenghaidre. Sakhi khamba nanghauda loina hantorai. Tauriba mataudu karino khanbada khanpham khangdre. Talaktuda Thembunggi mamanaba binodna mapandagi kaurabadu tare. Sakhi prap prap chenthoraktuna changu haina makhut ingi tawi. Tauriba thaudo pumnamak tammi. Mangkina makharonggi oja maibaga unarure. Horen nungdang wairam lake hare. Sida iribasingsi langamoy. Makhoi masel kari karino khara tanare. Nongju pantha oibana khakpa lauba lepte. Ngayak nong kanna taraba matung nongthil numidang wairamgi matamduda nongdu ising khajik khajik thikpagum tari. Talaktuda yunggi jinga adu mina kanna nethabagum pedrek pedrek makon thokpa horai. Sakhi lantern adu paina sum yengkhatle. Khanghaude nupi amagi akakpa makok ama magi tampaktuda pup tarai. Sakhisu khangduna kanna lauraga makhun phat kanthoi. Akiba pumba phajillaga sanamahi kada lantern adu thanamlaga mamai leithorakpada mamangda mana ukriba saktam aduga chap manana ariba upu adugi mathakta phamduna mangonda sangtoktuna yengduna leirambadu ubada sakhi khanghaude. Laimaida haitharakpa second khara gyan mangluruba matung sakhi ayingba phaurakpadagi masadu tapna gyan laktuna mamit pangthorakpada mangongi churi tafam aduda taduna lerami. Angakpani mataudo nongdambanabu sinkraba kananasu nanthokpa ngamde. Imam mamlamle hingon saigon nungdugi mayai chabukta leiriba charu mapaidugi mathakta karigumba khara leibagum sakhi masada phauri. Tapna haugatuna imungda ngamjabi thaduna chensilai. Aduk al oirabi mama gumbi amada karigi asi yona laknabano khale. Adubu pumnamaktu maral ki dandini. Langjaruba maralna awabadu mateng pangbiu haina mapan thokna haiba ngamdabani. Akiba awaba pumba phajillaga machagidama khalaga sakhi chakhumda changlakle. Masadu laitadrabani. Mathangna kari amuk taurakani khallubada tungmang leituna yenglibani. Ngaru baktaki nga ayaiba ama lokthoklaga khang machaduda sahange tauri. Talaktuda ikhang khangaudana akan manungsit ama khangsit silakpaduda sakhi thongnaugi pardadu thadarugi khalluduna thongnau tamna changsilai. Thongnau maya yaubaga ure. Karigumba amana chepthaduna irau lauba mamituna lona yengduna lerambado.
ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯈꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯜꯂꯨꯕ, ꯆꯤꯡꯒꯁꯤ ꯇꯦꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ." ꯁꯈꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯆꯥꯅ ꯊꯥꯡꯂꯨꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯗꯣꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ." "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ngasi imada mina chalak nang khangba ngamgadra ha chanugi mamana machaki damak kayam wajaramgani nangna inakta leira phau imana nangi damak aduki matik wajai adubu macha kaina khrabi mama adunati kayam wajaramgani sakhi makhon thokna kablakre machagi nungsibana masu khongthangdu thangjinbada yaurubani ningsinglai numitto thembong makhoi mamanaba mangaga nungthil talaktuda jwar sanaduna ahangba lampaktugi matai wairomda hauriba khongnangdugi makhada phamdun lei nungthil talak oibana mi itak tai janusu makhutta khaw ama paiduna thangnaba khundagi lang launanaba haiduna thoglakbani janu nupi ama oibagi kuchu ngawi yengbada bup bup launa phajai wai khonda mikau miram phajabagi laikaida mabusu sone kuirabagi mangda thembunga mamanaba khara loinaraga chanugi imungdagi lona pisakon thangnanaba hotnarami haibagi wahauda thembungna mama machabu yekla thamkibani makhoibu ikaiba pi haiduna nungtel talaki kana su leitaba tanja lauduna makhoi manga changduna chanubu sarak tambiki asiba hakchangdu kana khanganda thembungi imungda putsillatuna lonanaba honaringai mama sakina thengnakibani adukumba masagi sajatuna sakhi gyan mangki adubo machani phatrabasu machani mi khangkrabadi soiba tari khanduna chanugi asiba hakchang adu makokna mafam amada masana mafam amada makhong makutna mafam amada tongan tongana phungki thembungna ima nacha lale ayausi kaidoge mayumda chatuna lale haijora sakhi manglambadu kyan laktuna mamitta pi simthaduna machada pendana yengjarai matamdu hokre hausikti chanugi thawaina aikhoibu lawgadabagi thongjanda ngaiduna leire thembong mamada hena lusina yengai ima ngaksamdudi kaidore sakhi makutna maaduna yengai mani khujina khotkibagi mamini talaktuda tarai amuksu wana nahebagi khonjel ama khanghaude sakhi mangaksamda san thorina kosinduna laktana chingki thembong mama bu kauduna masu chensilai khanghaude thembong da muk onsinduna masam paiduna churi taphamda chingthokiba kadomdagino khanghaude mangaksam mapada thangkonna khangching chingkibado tawriba mawongdu akiba phawre I kapthorei khudaktuda thembong mafamdu maktada thawaiga hakchangga khainakre sakhisu masammana ipa phaduna chenthorei mapanda masagi matawdu ubada sakhi sensinduna masabu konkhane adubo sakhina pamkhatpadudadi thembong akakpa makoktu laimaida tapna nanthare imagi ibungo imadi mangjaredana karino tawriba matawsibo ngasai punkiba san thawriduna amuk sakhigi mangaksam lakhatuna mafamdu maktada masu sire mama macha misi chadana sirambagi thodokna laikaiduda mahi mahi langnari mamanaba makhoi marisu thokiba thodok pumnamak